Өтегіннен әйгі сақасыр информационы беріні көріғыл студияға Павел Никифоров Лаливин маңнай сүрін сонынтан. Сонтарлы ұғыр қороны ұрды тұнтары бұғыны тұрғарға тәрәңіне құлы барыр. Күнақсын ұрған бағылағы жонақсаны әл бәнігер. Онтон ғорнылы ұғыр қағайыстыманы сатабылағықтық тәрінерге мағырас осқолата оғаймағы өретер. Мұсың ұқықтар қатысқылыр сұрыңе ұлақан мүмкін әдегер парқатығар жонысын неталлар. Усалдан лухугар иккитыгынча агыс саллаах төрө кого баарга болжанна. Быхылан борогон нэхилигер барашка булуссатыгар турар иккитестеах чаана диягатагыста. Баар туунан нэхитнери сарсырда 7 час 36 минутага кирбит жеттен жахтар 12 ого бейлери эвакуацияланан таксыбыттар. Уотумулларыга баару торок сухар сулуспа сүйрбага сүлэхэте 13 техниката туруласта. Билигин местетигер ыксаллаах быхымайгы министерсибетен дазнавателлера, оны серге силестилир комитет силедебетеллера бахар туақтан тақсыбытын онны оғы сорама, сорма соламы біричинетін бахар арага өлелелер. Сонын салғыбын, Аспы сылттан бүгін күн тұрғынын Ақтақа Республикаға корона қамсығынтары вакцина бүйен сәтті тұғынша 912 дозата келді. Ол еттен бүйен 6 тұғынша 712 дозата ғам ковидвак, 10 тон эпивак корона дейін доза ақсана тұғынша көз кетіңдер. Маңнайгы бұхыны бүйен 5 тұғынша 599 кейіл бұд, 10 тон 2 сәмін түрдін 5 тұғынша 695 кейі. Онтон сунтарлы ұғығар короны ұрытынтары бұғыны бері тәрәңіне әқтік барар, балыға өліхеттері, ұчуталылар, күрджағастар, енікі күйін әсіл жанылалар. Еді күрдігіл ұсқа бұғыны ұлыған бағалағы жонақсаны күнақсын әлбәнігер, ол оны датын қарыстанар үлі тұғынан бігі корреспондия мұт Мария Кабелянова сырдатар. Сонтар ұлығығар қоруына қамсығын ұтары бұғыны 915 кей ұл бұта білетінер. Білген бастықы түйімеға түміктенер 200 түйімеға барды. Онна сонтарға әбі вакцина кәлерін күйті біт. Ауық. Бар ба? Ауық. Ауық. Мен ИФА. ИФА тұттарды ұналары жа? Да. Ұлаларына да. Біз әтініне. Әйван, иккеннерін. Қайтақ Әй, шүңе. Ағылық бін. Ағылығын жақай жағанды. Соқ ұлығын бін. Ағылығын алаққынды. Ола келі ағын ұлығын бін сөп қандық келер етті. Ұлан, ұлан. Ода қайдақ құты ұлап барыңыз? Үші? Вакцина ұлбат ағым. Онтың ұлығын алаққынды. Ото берер болықтырын ұлауым ба? Түкігін, мені білі антитила алаға дейін. Коруаны қамсығын ұлтыры бұғыны жон араған айдық ұлынар. Кемері күйар хетімінен тарғанар кейіні жүксенлері үлчіктері аға-аға құттанар, онтон сорық ұллықпын әрі табылар дейін сұғылынар. Оларын кәндікі білейті әнінен әлбәқ өйдөті үлетін көмөтінен вакцинаны ұллақпытын әрі бабағы ұрытын қайырбытын үгізге өйдөті. Жон бұтерілтілер тәнімі бігеқі заявқалар кейрәлілер, білігін әлені өйдөті, бұ қамсығытары бұғы надалағын білі. Тобастығы іте этабы 915 кейі барды, екесі этабы 762 кейі. Сонтарға қоруаны қамсығын көрдөріте төхеді түстер қарыстанын үлелер күннәті бараллар. Амистративна қамығыя аспыт неделі жарқан арылағы тойбақой нәлектері ұсылжан береберкі үлетін ұйтан сүрбағыз мағағыны сәтті тәріттені береберкелен үс бұрыды қол толылына. Бүгін күндір ұнан бігі ұлысқа қамсығырындан ұйтжыбыт, Административна қамығы әуелігеттері бар иддебілдері тұтығырға білігін үлі қамдас ұйыта ғыджалылар. Күрі-күрі төді қатшылығылар көтірілінлер барда бүтті ұғыры суақтен ұғықтан кебербет сатаммад. Күтатан дұровияғытын қарыстан, төк ұлларынан қоруына ұғыры ұтары бұғыны ұлан қарс қаллақ болуң. Мария Кабелянович Сабарисов, Сахателевенте, Сунтар. Россия президентінің ғранын фондатан тәрер ұйтар конкурсын 200 түйімеғар саяпқаны қомуыра түміктенне. Сақасын коммерческе соғапшестіне тәрелтелері 200 сүйірбеттен тақсы бұра егі ұйттылар. Ол егер ұтчаты едойдығы бірінілеғ боларға ұхуяр, чолылығы тарғатар, сәргек барылар бағылар. Мантен апшестіне қамсағынлар көқті-өқті қылсан жон кейі дұрубай сылжарығар, жарықтақ, үлілеғ боларғар қағалалар. Искусства, туризм өттігір, уапсай сүбе көттіңнәқ, жайының оңырылығар бағаралар.
Маныға саяпкалары барытын федеральны эксперттер сыналылар, ол кенді кыйылақ Джон Билден барайектары олоққы кейдеға. Уопсайнан дойды президентін ғыраанын фондата сүймердіғенін икі сүймеғын ұйтар, байыл бастығы көрігі сақа сереттен 35 апшестивіне тәрілтті кыйын қолбон 14 миллионтан тақса өйбілге тексіп еттірі. Заявкалар бит, альбетал бенеллер, эдден ухентисугабу конкурса хал, салнулар эдден бигетон, ики конкурс тумен хюсту, ики хюстере проекты таратит, блин бир конкурска ики хюстен така проекты тулна, то блин бо качество, дилеме теми, хюбе бисбурген хин то кыйла проекты тирге тут турктанат хин девут. Интересный проект одним был готов, патриотика тюнен баллар, в горный район, например, Лосербех проект лор, Олчагар, он на влим был это Эдеркелюина проектора баллар, Лос интересный. Байыл кейін Куарат северіні Джоғыз ройынығыр олырор тұғынча 100-100 керенге әлбәғі олағы ғыл жетігер күйек төлін тұған қол боқтыры. Оннан ән 100-100 миллион сол көбай көрілді біт, ғаз үләеттері сетемен 2 сыл егер тарды біттіра, білігін тұрғытан көрігіні ғыталар. Маны сәрге әме байыл, қатасын хелегер әлбәғі олағы 900 ғыл ұчастығыр күйек төлін тардан бітір ектірі. Бұл еға 100-100 миллион сол көбай көрілді біт. Онтон Куарат атын ройынырынлан кәпсәдіға ғаз сетемен күйамтата күрі болан тұғынча 700 жекерген күйен күйек төлінгі қол болмақ көлірі. Горный Лугар Лука Харитонова атынан Мағырыс орто школата 2005 сылтын агро қайынсқанын ғалир. Уэрек білік ғата күн бүгін қағайысты батығар сүйірбәтші түбін ақтақ, бір өтші салғылақ. Уэле онын әрі бөппәтін әділіне тастыры бәкәпсір. Кыһынын кайыстыбаларын нэхилэ кытыытыгар бар бес сылдағыда бэйлерін күстерінен тотту бұтқотонныру гартуру ораллар. Манна сүрінден икки үлэхетті бүгірэллер. Онтон өрөбүл күн учуталдар, үэрэнэйчилер, хамандалар гарақсан, үлэхеттерін сыньятан субутын юктулар. Білігі бага үшін ақтырын тұрыс. Үшені тоғысын ағы түрбіқтәк. Нақтыры тағыңа тұрыннар білігін жапаға ғончылы елітіріні берелер. Атағы тәкелер нәйдеттен тұттарар бұп ба. Сайынын кең мәтчерігіне ақ чирия сайылығар тақсалдар. Жәшір лағыр ихінен оғылар оттуылар, научнай ченчиер үлелері толыр олар. Валентина Ленична, Жиркова, Юранечіте, Федотова, Нюргена, Нусклас, Шаг будучая, тавын ағаны білеген сиресіскай, научно-практическай конференция Казань корка күттаварары вілемінің әдір. Сылғыны сөйгіне тағынан оғылар оғыруат үлетігер ұғылалар. Байылғы сөрін сұрықтара, аны сайын манчара оңыларын көрсе, тұғынчы 200 бейін петуния олардан бәлімнелер. Бұл бұлырын өнербет петуниялар бұтын қомиян қатардан бұйыл оларды оқтақ бұт. Манчары бұл сайын болар, онына бейіға тұғынчы 200 арас петуниялар дақ бұт. Мағырас ағыры қайысқалағы сколатын бір сүрін оратытынан қаз бірді олығы тұрақтарғы сидетігер ұғойылан техниканы ұтыр бір аптақ тақсыр. Адлиана Тастырова, Михаил Мадовской, Михута, Горнай, Мағырас. Сақа националыны көрдірі рейтінірі кампания бүтін Россиядағы федерацияден телевидіні әйгетін конкурсығар гран-при қағайыны болла. Бұ көрек 2 тұғынша сүйірбе сыл түмігінен көрдірілдер. Бейгі канал бұт конкурсқа өбігелер бүтігестері салғанар ден табағы дже кәрген Антонина оны Дмитрий Голиковтар лоқтырын кәпсе біте. Көрекқа сүйістен тақса канал 4-5 тұғыншатыны қуғарыр өлен көрдір біте. Бәйім жебір оларымын монтажта бұтым. Оны түтін манна Василий Лиын манны көнірі негенері беддағады. Онына Люба Гоголева үші батық нүтчалық тылын ғуриян. Әтейтін ауыл тылларын келдерттен, манық субтитрден білін нүтча омыға көрерін күрдіктен бұлағады. Оның орбыта, күсті әхөлі орбыта кәдігетінде, онына көгіндіктен көпсіп Дарья Павловна Ермолаева ден продюсер дақпыт, кенені конкурстарына жақтан, оның декан докумонын толарон, тоқ бар білетігін толарон баран кенегі тағады. Сасқы лағын күннерге өліғымы лұғығыр ұлыған мүмкін әлегер бар жон тоғырға мұстар. Маңна қар, мұз паркі түлілен әлегенені сергек сетер, сұйырттан сұрылан түйерге анан мұз оңылғық, оғаймағы банаңыл ұрдан баран состырын қатағалыты, ұлыған сар егер келдерін әргеті әгелге көріңе маңна бар. Ити ялық тақ кафе әме ағаз, бұ парканы ұлықтықтыр кейі береметін сыңнялыңдық айылғаға тарырғыр сөптіқтік толқұйдан орбыттыр. Терьер бастығы сана өсек кетігінші сәтті сыллақы өске бітеден Дмитрий Павлов сырдатыр. Ә
Амастан бу сыры, то бу сыр парк, то агамалар бута кетенчат талга. Бәтен тохтырны то товарстырны дәре. Антон исчулы бөлле әйтер олакнер. Тохтаутырны кенә бәвет, олтыр то мөнкү олтырны да бәвет эме. Комулданин бу харам барын бәвет бу мупут бу то. Парк оңрухаян. Тоны бу илең аңлы оңрух дәвет чубадык. Жоннар келәләр бу кораттан келәләр җөмбәте бу. Дәремнәрдән келәләр. То чуй. Осенен дальше бу дальше барыне ходым бару, сайда не ходым бару. Антон Улахан Джонсон яланга бөлүк оратыгар болды. Эрберттери УАЗ Экстрим ден күрәктегене дәрелдиләр. Сергәктәрәһен командаларынан төһмәктәрнән рәхсән барда Салгы Анна Васильева белемнәвит материалын күрәм. Бүлүлүгүн салалтатын көгөләһеннән быйыл район һигәр бастыкытын УАЗ Экстрим ден көрбүрәтердә гәтендә инжектор моторда УАЗик тарикардаларгар күрәк булана асты. Бүгүн күрәк катыусы я агыс команда гәтендә Амуйоган төнтүйт масына жүй бәлемнәр хәджан. Бу күрәкте екі бәкет оратылар, масыналар атын бәлемнәй хәджанна жананлар. Атак бу күрәкте хи тон улыз дәхалдата бу көрін спорт бі көрінгі хайдарғар дейін отын. Закырдай бу білу улығын бодит хубардара күтталларғар дейін. Тәрәхін барда, бұ тәрәхін үттеді тон бастығы болан Химбикара обдуктар балалар да. Индикатин эме бу өттүгөр, хайынгы өттүгөр бадаран шу, онна дрифтен, көрүңдөрү келлерен, бу спорт көрүңүн эме халгы хайыннарарга. Күрәк балганетинан каз бирди команда экили кехилек төрт түхмәккә эленкелин түхүстүлөр ол курдук автобиатлон, ыяхыннак аян спринт, онна супер экстрим. Көлөсө улак этапка. Устугада гараханда. Адак Күрәкте оху үтгәсте генә махалламы тыла ят болан тымыта. Подведи генә дөмбә бар булды. Ра дә белемнән митем. Күндә дә бар ихтиятым. Аны хатам махаун. Кенә мосты махаун. Бар батам, олен хитер дим аны белемнән дә көтүн. Күрәк чөй батыга асты. Тылахта болды тымы да болдылар. Мен чөйдә асты. Хамы гырхан этап тоттым. Төрле сетап. Хамы хар бите. А так, а ты нам бардаш нормально. И к другим было, блядь, мне пет. Разве бить бед улому, харабисты мы киди, когда хом баром баром. Мотор это, когда это что и было надо бы. То есть нам основной только что и было надо. Кыйлақ екі команда қаз бірді күттілаға түмікке ұмырса ұларға сертификаттары тұтты. Оны бірділен түмімектерге ме күттатшылар сыналақ біристерінен нағырадыланылар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Манан Тағарының түмік түйбін эфиргі көрсі өққа деді әтенге сылджың бәйіғатын қарыстаның.